Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sanmarha Rohingya Mojlisor gurupor murubbi báiyain, macállah, macállah, gurupor mazé beca beci mocorahat gorí aiyé, bout furana gurup. Endilla añárar mastor Nuruddin sáb, añárar sáb Muhammod sáb, ar oinno oinno báiyain eriya beca beci gurup ibáttu faida hásil goijjé koume. Te yar fore yián tó ekkán kilip, añárar uggwá Moulana sáb 18 minit 7 sekend. Ó, macállah, beggún kamil fúnni. Te yar fore yián tin izottú Moulana Fozol sáb, añárar Zohir Ahmod bái kessú hotábattá hoi aiyéra. Te baade ziyán Moulana Kobir sábe hoór riya, Moulana Kobir sáb, tuáñre te koume hoddúr izzot goré de, hoddúr onor hotár uore biccác goré de, yián oneyo zano. Kiyólla yar age hoilá de ehón añí Hámra edde hotá loi borabor faniri. Yar age hoilá de añí dua goijjí diya ehón, uggwá maiyafuare kengori goijjíla diya wa. Yar uggwá goribar baki asé, íba Miyan Lainor zerfua. Te yar ehón Miyan Lainor zerfuare dibo hoiyé nai. Yián kiyólla Moulana sáb íbar hotáttu buzá zadde, onore edde Nur Hábib loi yián to hoddin zendilla óila. Alhamdulillah, yián cúkuriya, onora ek fatot boi bát háiyo, mocorahat gorór koumor babote. Yián olla beca beci cúkuriya, hoddin mozlum koum. Sogor faní fuzuli bolla kucíc gorór, yián zodi ahál dile zendilla Moulana sáb, Moulana Fozol sáb hoiya, ahál dile goródde óile Allattú faiba. Zodi koumor bútore fosad, fitna, foicá hamaibar niyot, zen niki Nur Hábese hoiya, añára Bormar hókumote tabdi gorí fari, zein gorí fari, fighter plane asé, 2000 fous asé, Arkan to tába mazé logolaiyum, baade asé, Arkanor mazé zein faida, zein cótkara 40% hókumotor, zein 60% añára loiyum, Arkanor mazé zos tákibo de ba hókumot tákibo de fura añárar hókumot solibo, ini zein tin hoór riya, de hotá hoile to lamba ói zaiboi. Endilla galbazi no fani diyar, galbazi kiyólla koum de endilla, endilla háite háite, zulum háite háite, endilla social media mazé endilla uggwá gura duniyar bacce buzi fare de Bormar hókumot Mog Borma miliyóre añárar hodún jasus ókkol de hondilla gorí zulum gorí aiyé de fura koume buzi fare. Ella forikká zomana loti añárar endilla Borma koumi báiye, oi hókumot ibáye dúka diye, edde dúka inor mazé zeén ar no fore, endilla media báiyain, mastor Abu Maid sáb tara, Moulana Akhtar Kamal sáb tara, aró oinno báiyain. Beggúne koumore setan gorí der. Ki hoó de zano? Ella añárar dúka diya edde nuwa. Yá, yá, hono dúka ibat foriba na onora. Hono dúka ibat foijjó ni. Ella ziba sóle hor rengi mukta aiccé Ali Johar. Onorar loi mocorahat gorí, ere kessú Nur Hábes tarar loi mocorahat gorí giyé. Ze Ali Johar ere Saudi Arab aiyóre party de endilla de, endilla de, munafek de, en hoi, oñri fura dag diye, dag diye de tola en hoó de re, oñri fura dag diye de. Koumor Rohingya koumor bálai goitto, bálai goríbo de, Arkanor bútore hók loibo de, íba to oñri fura dag diye, íba to boddag no óibo. Ali Johar hoó de íba to. Te tuáñra loi añí kessú mocorahat gorí, Moulana ókkolore diba ere, inti ya Din Mahamudore diba ere, kessú Rohingya koumore zendilla beci, endilla beci to far deri, endilla no fani deri. Te buijjó né, kiyólla Rohingya koumore zulum háite háite endilla salak ói giyé de, onora mukóttu loi za ki no hoile de, in fura koume buzi fare. Te buijjó né, ar dúka dibolla no saiyó né. Ze Ali Johar ere aiyóre furudde, furudde, endilla iba koum ya e party iba endilla munafek de, endilla beiman de hoiyóre, e zin tuáñrare buzai giyé ya. Ziba oñri fura dag diye, iba fúañti fúañti ere aiyóre de mocorahat zar loi gora fore tar loi gorí giyé. Te buijjó né? Ino de ziba Arkanor bútore Rohingya koumor hók loi dibolla sar, itarar loi boi, itarar loi mocara gorí, ek platform or mazé, plate or mazé aiyóre, Rohingya koumor hók kan loi dibar, koumore dúka dibolla no saiyó. Borok boi, ikká boi, kiyá boi, tu hoiyé de, kilip or mazé 18 minit 7 sekend iyanor mazé hoiyé de fúinno. Arkanor mazé átiyar dóribolla giyé de, hók loibolla giyé, hoi mocara no gore, ikká no gore. Lekin añára ódde alem ókkolor izzot gorí, zeén niki Moulana Waris sáb nam de ziya, beci layek, macállah, beci añárar elakar uggwá beci kimoti bái. Lekin ódde Rohingya koumor hók olla ham gorer. Ham gorer de honnúa, íba uggwá party loi ham gorer de. Ziba Arkanor bútore hók loi dibolla goille marer, aij foijjonto añárar hók no dile mari loiyum hoó de íba, ziba party asé íbar sáñt no dibo. Zeén niki Moulana Nobi Hossain sáb, íba yó de Arkanor hók loi bolla Rohingya koumor muzolman hók olla mate, mate de, lekin ódde íba areggwá partyre support gore. Arkanor ziba hók loi dibolla sar íbare support no gore. Te zetará support goror, onora leader activist ókkol de miliyóre ARSA re fura dibolla sor. Tuáñra uggwá party muntu tuliyóre ham gorí faijjó né? No faro. Aijjó no fariba muntu. Kiyólla tuáñrar niyot hóraf. Rohingya koumore besiyóre tuáñra bar mulukor sákti no, bar mulukor cánti tákon, Rohingya koumore besi tuáñra ekama belac hon, mani daháiyore solon. Rohingya koum, mozlum koumore daháiyore tuáñra bar mulukot cúndor gorí solon. Tuáñrar niyot iyan de ótolla tuáñra kamiyab no de. Kiyó buijjó né? Ótolla Rohingya koumore dúka iín ar dibolla no saiyó né. Ziba Arkanor bútore asé, íbar loi miliyóre ham gorí fare no so. Zeén niki Suhel Enge hoór, Suhel Engottú 2000 fous asé, eén goré, eén hono hamot no aibó. Kiyólla yar agó tuáñra koum beci de, Dil Mahamud tará endilla Mondur mazé di saiyé fuain, hodún fuain. Mog bagiye fúrai félaiye, militari hókumote fúrai félaiye, endilla Bosudongot di saiye, hodún fuain fúrai félaiye. Lekin ARSA ye zibá kélaisé, alhamdulillah, Allar hókum loi, Huzur Pak sallam torika loi, Rohingya koumor hók loi dibálla sar, ítarar siyasotor mazé er ham goró, incállah hók faite beci thaim no laibo. Zodi íbare bad diyére tuáñra ekbar tuli dibálla sóot diba, no fariye, no fariba. Kiyólla tuáñrar bútore ehélas nai. Kiyólla buijjó né, ehélasor sáte ham goró, bútore ham gorí dibálla miliyére ham goró, íbare dúka bazar de ikká tikká hoiyére, zin se giya Ali Johar hoi giyói. Íba Rohingya koumor faida fán goijjé de ótolla, faida fán gorér de ótolla, íbare dúkabaz dahá de, íbare dúkabaz banaiyére ar uggwá loi ham goríbo hoddé no de hotá né, koumore ar dúka dibálla no saiyó né, message lamba ói zargói. Allar waste, Allar waste Rohingya koum íbare no hañdaiyó ar sogór fani fusi loibálla só, Rohingya koumor hók faibálla hañsá hañsá aiccé, tuáñra meherbani gorí Allar waste zin elomdar báiyain asó, Rohingya koumor matát taj banaibó ehóno, Rohingya koume ziyán sar, 95% Rohingya koume ziyán sar, yíanor mazé zodi añí ham goródde óile, incállah Allar modot loiyére hók faite beci thaim no laibo. Koumore dúkabazi ar, zen niki Moulana Fozol sábe hoór, tuáñra yó hoór, hottór alom ókkole endilla zibá party gorí íbar mun. Special Operation Force or nam ASOF. Toi ebar lekédde ARSA Special Operation Force, ASOF or motolob eriya. Is a special unit of the ARSA army that operates under the ARSA Ground Operation Command. Toi zibá niki ASOF special force banaiyé, ibá de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Command or matahate tákibo de, solibo de, ham goribo de, ziyán hoóriya. Toi íbare endilla gorí banaiyé de, beci high de asé training di, unit íbare de asé powerful or sáte banaiyé de eriya. Banaiyé de uggwá special force. Te ebar de asé aró lekédde ki, ebar main hotá. Onorálla, Rohingya zatilla, elan nama yíanor main motolob aiccé. Cúndor gorí fúniyo. ASOF zibá niki nam special ARSA de asé operation force banaiyé, unit banaiyé. Ibár nam loiyóre tuáñra foila sátor mazé estemal no goríba. Motolob, íbar nam loi, íbar honókkan jinis loiyóre tuáñra de asé kessú no banaibá. Yián de asé tuáñrattu de asé urgent, fura public ore de asé request gorédde Arakan Rohingya Salvation Army. Motolob tuáñra niki ziín niki bout dhoilla bodhoilla bano, hoilé furai no fare de, eto dhoilla banai banaiyóre de asé ziín goró, iín to banaiyó de banaiyó. Yá de asé muúntu zibá Arakan Rohingya Salvation Army beca beci mehénnot gorí, ASOF zibá niki ar, ki nam hoó de, ARSAr Special Operation Force zibá niki banaiyé, ASOF, íbar nam loiyóre kessú no goríbolla, no banaibólla tuáñrare request goijjé de. Te aró hoódde ki, añára tuáñrare honó dhákottu ejazot no di ASOF or nam loiyóre banaibólla. Te yíanor mazé tuáñra Facebook, Twitter, endilla aró social media zeto dhoilla de asé, platform asé, nam ókkol asé, program asé, iínor mazé tuáñra de asé ASOF or nam de asé tuáñra bilkúl estemal no goríba, iín loiyóre ar kessú no banaibá. Zibá niki aziya onorár muúntu video uggúa diyé, 7 minit hoto second, íba eriya, ARSAr Special Operation Force. Toi íbar nam ASOF. Toi tuáñra íbar nam loiyóre kessú no banaibá, noa nam loiyóre Twitter or mazé, Facebook or mazé, endilla social media r mazé honó account de asé íbar nam loiyóre no banaibá. Ar ítarar honókkan jinis loiyóre tuáñra dhoilla bodhoilla no goríba, yián de asé tuáñrare public ore, Rohingya zatire request goijjé de. Te aró hoódde ki, ASOF or namor mazé tuáñrare honókkan nam, honóggua de asé channel kúlibolla tuáñrare ejazot no di banaibólla. Te endilla zodi banaiyé de ói gile tuáñra muúntu Rohingya zati honikka banaiyé de ói gile tuáñra iínoré biccác no goríba. Etolla mor torfóttu request, ziín niki beci salak Rohingya zatir juan ókkol asó, dhoilla bodhoilla iyali video bano, dhoilla bodhoilla nam loiyóre dase account bano, ARSA dase hoto dhoilla nam loi loi Twitter ot, Facebook or maze tuáñra account ókkol ziín banaiyó, Allar waste tuáñra ín no goijjó. Ziín goríbo ARSA ttu dase Twitter or maze yó account official asé, endilla dase Telegram or maze yó ARSA r official channel duwá asé. Toi onora dase nokoli ham bilkul no goríba buli mui aros gorómodde onorare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.